Malakaus tshooj 9. Yexus hais ntxiv rau lawv hais tias, Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, cov neeg uas nyob ntawm no muaj qee leej yuav tsis tau tuag ua ntej lawv pom Vajtswv lub teb chaws nrog Vajtswv lub hwj chim los. Yexus lub cev hloov. Tom qab ntawd rau hnub, Yexus coj Petus, Yakaunpaus thiab Yauhas nrog Yexus mus rau saum ib lub roob siab, tsis muaj lwm tus nrog lawv mus. Thaum peb tug thwj tim tab tom ntsia ntsoov Yexus, Yexus lub cev txawm hloov hlo, thiab Yexus cev ris tsho ci ntsa iab dawb paug. Tej neeg uas nyob hauv ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav ntxhua tau ib cev ris tsho dawb npaum li ntawd. Peb tug thwj tim ntawd pom Eliyas thiab Mauxes nrog Yexus tham. Petus txawm hais rau Yexus hais tias, Xib hwb, peb tuaj nyob ntawm no zoo kawg li. Peb yuav ua peb lub tsev pheeb suab, ib lub rau koj, ib lub rau Mauxes, thiab ib lub rau Eliyas. Petus lawv ntshai kawg li, Petus thiaj hais li ntawd. Muaj ib tauv huab los roos lawv, thiab muaj ib lub suab hais hauv tauv huab ntawd tuaj hais tias, Tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, nej cia li mloog nws lus. Tam sim ntawd cov thwj tim txawm xam ncig lees, tiam sis tsis pom leej twg li, tsuas pom Yexus tib leeg nrog lawv nyob xwb. Thaum Yexus thiab nws peb tug thwj tim nqes pem roob los, Yexus txwv peb tug thwj tim ntawd hais tias, Nej tsis txhob qhia tej uas nej pom ntawd rau leej twg paub mus txog thaum uas Neeg Leej Tub sawv hauv qhov tuag rov qab los tso. Ces lawv txawm khaws Yexus tej lus rau nruab siab, lawv tsis qhia rau leej twg li, tiam sis lawv sib tham hais tias, Qhov uas nws hais tias sawv hauv qhov tuag rov qab los yog nws hais txog dab tsi? Ces lawv thiaj nug Yexus hais tias, Vim li cas cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai hais tias Eliyas yuav xub los? Yexus teb hais tias, Eliyas yeej xub los tiag, nws los npaj txhua yam cia. Vim li cas Vajtswv txoj lus hais tias Neeg Leej Tub yuav raug tsim txom thiab sawv daws yuav saib tsis taus nws? Tiam sis kuv qhia tseeb rau nej hais tias Eliyas twb los lawm, tej neeg ua phem rau nws raws li lawv lub siab xav thiab raws li Vajtswv txoj lus sau tseg hais tias lawv yuav ua li ntawd rau nws. Yexus kho tus tub raug dab. Thaum Yexus thiab peb tug thwj tim rov los txog ntawm Yexus cov thwj tim, lawv pom muaj neeg coob coob tuaj nyob puag ncig cov thwj tim, thiab muaj cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai qee leej tab tom nrog cov thwj tim sib cav. Thaum cov neeg ntawd pom dheev Yexus, lawv xav tsis thoob li, ces sawv daws txawm khiav zom zaws mus rau ntawm Yexus thiab hawm nws. Yexus nug nws cov thwj tim hais tias, Nej nrog lawv sib cav txog dab tsi? Muaj ib tug txiv neej ntawm cov neeg coob coob ntawd teb hais tias, Xib hwb, kuv coj kuv tus me tub tuaj thov koj pab kho, rau qhov nws raug dab thiab hais tsis tau lus. Txhua zaus uas dab tuaj, dab ua rau nws ntog rau hauv av, nws npuas ncauj tawm plaws, nws zom hniav nrov qij qawj thiab nws ib ce txhav tas. Kuv thov koj cov thwj tim ntiab dab tawm, tiam sis lawv ntiab tsis tau. Yexus hais rau lawv hais tias, Ua li cas nej cov neeg tiam no pheej tsis ntseeg li? Kuv tseem yuav nrog nej nyob ntev li cas thiab? Thiab kuv tseem yuav ua siab ntev rau nej mus txog thaum twg? Cia li coj tus me tub los rau kuv. Lawv txawm coj tus me tub los rau Yexus. Thaum dab pom dheev Yexus, dab txawm ua rau tus me tub ntawd huam ib tshaj, ntog kiag rau hauv av nti mus nti los thiab npuas ncauj nto plaws. Yexus nug tus me tub ntawd leej txiv hais tias, Nws ua li no tau hov ntev los lawm? Leej txiv teb hais tias, Nws twb ua li no thaum me me los lawm. Muaj ntau zaus dab ua rau nws ntog rau hauv qhov cub thiab rau hauv dej kom nws tuag. Yog koj pab tau, thov koj hlub thiab pab wb ob txiv tub. Yexus hais rau tus me tub ntawd leej txiv hais tias, Ua li cas koj hais tias yog koj pab tau? Yog leej twg ntseeg, kuv yeej ua tau txhua yam huv tib si. Tam sim ntawd tus me tub leej txiv hais tias, Kuv ntseeg tiam sis tsis txaus, thov koj pab kom kuv muaj txoj kev ntseeg ntxiv. Thaum Yexus pom cov neeg coob coob txav los ze zuj zus, Yexus txawm hais rau tus dab ntawd hais tias, Ua li cas koj ua rau tus me tub no lag ntseg thiab hais tsis tau lus? Kuv hais rau koj hais tias, koj cia li tawm hauv tus me tub no mus, tsis txhob rov qab los rau hauv nws ib zaug li lawm. Dab qw nrov nrov thiab ua rau tus me tub huam ib tshaj heev heev, ces tus dab txawm tawm plaws lawm. Tus me tub ntawd zoo li ib tug neeg tuag, sawv daws txawm hais zom zaws hais tias nws tuag lawm. Tiam sis Yexus cev tes mus tuav nkaus tus me tub ntawd txhais tes thiab rub nws sawv, ces nws txawm sawv tsees sawv ntsug. Thaum Yexus mus rau hauv tsev lawm, nws cov thwj tim nug nws twj ywm hais tias, Vim li cas peb ntiab tsis tau tus dab ntawd? Yexus teb hais tias, Yam dab no yus yuav tsum thov Vajtswv thiaj ntiab tau tawm. Yexus rov hais txog nws kev tuag. Yexus thiab nws cov thwj tim tawm qhov ntawd hla dhau plaws Kalilais mus. Yexus tsis xav pub leej twg paub hais tias nws nyob qhov twg, rau qhov nws tab tom qhia rau cov thwj tim hais tias yuav muaj neeg muab Neeg Leej Tub coj mus rau luag tua, tiam sis tom qab ntawd peb hnub nws yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Cov thwj tim tsis to taub lub ntsiab lus uas Yexus qhia, tiam sis lawv ntshai nug nws, leej twg yuav tau ua tus loj. Yexus thiab nws cov thwj tim mus txog hauv lub nroog Kanpe-na-us thiab mus rau hauv tsev. Yexus txawm nug cov thwj tim hais tias, Puag ta thaum peb taug kev tuaj, nej pheej sib cav hais txog dab tsi? Tiam sis lawv tsis teb Yexus li, rau qhov thaum taug kev tuaj lawv sib cav txog qhov uas leej twg yuav tau ua tus loj dua. Thaum Yexus zaum lawm, nws hu nws 12 tug thwj tim los cuag nws thiab hais rau lawv hais tias, Yog leej twg xav ua tus thawj, tus ntawd yuav tsum nyob tom tw thiab ua sawv daws qhev. Yexus mus coj ib tug me nyuam yaus los sawv ntawm cov thwj tim xub ntiag. Yexus puag tus me nyuam yaus ntawd thiab hais rau cov thwj tim hais tias, Tus uas lees yuav cov me nyuam yaus no ib tug los ntawm kuv lub npe, kuj yog tus ntawd lees yuav kuv, thiab leej twg lees yuav kuv, tsis yog nws lees yuav kuv tib leeg xwb, tiam sis yog nws lees yuav tus uas txib kuv los thiab. Tus uas tsis tawm tsam peb, tus ntawd yog peb cov. Yauhas hais rau Yexus hais tias, Xib hwb, peb pom muaj ib tug txiv neej tuav koj lub npe ntiab dab, peb txwv tsis pub nws ua li ntawd, rau qhov nws tsis yog peb cov. Yexus hais rau lawv hais tias, Tsis txhob txwv nws. Leej twg tuav kuv lub npe ua tej txuj ci tseem ceeb, tom qab ntawd nws yeej yuav tsis thuam kuv. Tus uas tsis tawm tsam peb, tus ntawd yog peb cov. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas muab ib khob dej rau nej haus, vim nws paub hais tias nej yog kuv cov thwj tim, ces tus ntawd yeej yuav tau nqi zog yam uas ntxias neeg ua kev txhaum. Yog leej twg ua rau cov me nyuam uas ntseeg kuv no ib tug ua txhaum, cia li muab hlua khi ib txhib zeb loj loj dai rau tus ntawd caj dab thiab coj nws mus pov rau hauv hiav txwv yuav zoo dua. Yog koj txhais tes ua rau koj ua txhaum, cia li muab koj txhais tes ntawd txiav pov tseg. Koj muaj ib sab tes xwb, koj tau txoj sia zoo dua li koj muaj ob sab tes es koj poob mus rau hauv ntuj tawg, qhov uas muaj hluav taws cig tsis paub tuag li. Qhov ntawd tej kas uas noj lawv ntawd tsis txawj tuag thiab hluav taws yuav cig mus ib txhis li. Thiab yog koj ib txhais ko taw ua rau koj ua txhaum, cia li muab koj txhais ko taw ntawd txiav pov tseg. Koj muaj ib sab ko taw xwb, koj tau txoj sia zoo dua li koj muaj ob txhais ko taw es koj poob mus rau hauv ntuj tawg. Qhov ntawd tej kas uas noj lawv ntawd tsis txawj tuag thiab hluav taws yuav cig mus ib txhis li. Thiab yog koj ib sab qhov muag ua rau koj ua txhaum, cia li muab koj sab qhov muag ntawd kaus pov tseg. Koj muaj ib sab qhov muag xwb, koj tau mus Vajtswv lub teb chaws zoo dua li cia koj muaj ob sab qhov muag es koj poob mus rau hauv ntuj tawg. Qhov ntawd tej kas uas noj lawv ntawd tsis txawj tuag thiab hluav taws yuav cig mus ib txhis li. Vajtswv yuav muab hluav taws hlawv txhua tus kom huv, ib yam li cov nqaij uas muab ntsev las yuav coj mus fij. Ntsev yog yam uas zoo, tiam sis yog ntsev tsuag lawm, nej yuav ua li cas kom rov qab ntsev tau? Nej yuav tsum ua li cov ntsev uas zoo, thiab nej yuav tsum nyob sib haum.